lezami de lapres e a tou bann internot ki pe get nou. Bienveni a sa konferans de pres di Reform Party. Avan ki mo koumanse, mo promet mo mama ki mo pou dir bonn fet a tou le mama de Lil Moris e dir zot ki nou bizin zot benediksion pou nou kapav reisi dan seki nou pe fer. Alor, la conférence de presse d'aujourd'hui, ce sera en quatre parties. Pou ena Riyad Soubrati, sekreter zeneral di parti, ki pou koz lor le vole politik. Géraldine, ki pou adres enn problem ki bann dimoun Rodrig inn pran kontak ar nou, bann anplwaye de MBC a Rodrig, ki ena enn problem enorm e pou lekel nou pou explik zot taler. Apre, mwa, mo pou koz ar zot lor kou de lavi, parski ena enn gran, gran problem ki pe vini devan an term fer debout zwenn avek ogmantasion fret, et cetera. E apre, biensir, lor eleksion. Parski nou zwenn Komision Elektoral, nou pou koz ar zot lor same day counting. Apre, nou pou pran bann kestion de zournalis. Alor, les mo koumanse par, premierman, ena le plezir introdwir zot enn nouvel manm di Reform Party, ki sera kandidat dan la sirkonskripsion nimero 15, La Caverne Phoenix. Se Kamini Sourat, ki zis akote de mwa. Alor, Kamini Sourat, se enn profesionel, li finn fer so degre an Angleter, apre li finn fer enn masters, li ena enn masters an auditing a Paris, li travay avek Ernst and Young a Paris pandan boukou dane. Li vinn osi financial manager dan enn firm ki liste dan CAC 40 an Frans. E 10 an de sela, li retourn Moris pou join the family business, SKC Sourat e osi Food Lovers. Swit a sa, li kre so prop konpagni dan social media advertising an kolaborasion avek bann young influencers. E mo invit Kamini, premierman, adres zot e dir zot kelke mo avan ki mo pas zot Riyad Soubrati. Bonjour tout le monde, namasté, Jai Shri Ram. Mo ena vreman le plezir rejoindre le Reform Party aujourd'hui parski mo ena enn rev pou enn Lil Moris meyer. Nou tou nou pe rod sanzman, me nou tou nou ena lakestion dan nou latet, nou ena enn frayer di sanzman. Sa fer 56 an ki nou gagn nou lindepandans, me diran 56 an, mo ena linpresion nou touzour bone blan, blan bone. Azordi, nou ena lasans, ena enn lider, Roshi Bhadain, ki kapav tenir tet azordi a bann gran parti. Non selman li enn avoka, enn exper finansie, enn exper kontab limem, me nou ena vreman lasans pouvwar et gide pou le sanzman de nou Lil Moris. Mwa mem, isi d'enn fami antreprener a Moris, mo panse zot tou kone SKC Sourat ki dan de frwi e de legim, anplis di retail de Food Lovers. Mo isi d'enn fami ki, mo trouve mo manm de lafami, mo papa, mo mama ki travay 24/7. Mo kone savedir kwa enn paran ki travay samdi, dimans e pandan le vakans lekol osi. Donk, kan nou trouv nou mama, nou papa travay otan dir pou ki zot zanfan resi ariv a enn sertin nivo azordi, mo vreman feel blessed aujourd'hui d'être issue de cette famille, d'avoir eu la chance et le blessing de mo pei e, an kelke sort, mo le pouvwar ed lasosiete azordi an form de seva. E se lafason ki mo'nn deside azordi de prosede an edan Roshi Bhadain, parski mo krwar an li. Roshi Bhadain, so moto, se li pa per pou al tousel. Le lion n'a pas peur de ce que pensent les autres. Kan enn lisien abwaye, enn lion, li pa feel disturbed. E latitid ke le lion a, zisteman, se sa nou logo, The Reform Party. Reflesi bien, enn lion, li, se pa enn mouton. Laplipar dimoun dan sa sosiete la, zot viv zot lavi, kouma dir, enn mouton. Zot pe swiv, followers. Dan sa lemond la, nou ena de kategori dimoun. Enn dimoun ki anvi sanzman e enn dimoun ki follower pou swiv. Alor zot, azordi, zot bizin deside, zot le sanzman dan zot sosiete. Sanzman, savedir enn dimoun seki pa per. Nou, nou swazir le sanzman. Ou alor, ou anvi kontigne lamem soz, mouton, swiv, swiv e swiv. Donk, swiv nou, me an etan latitid, an eyan latitid di lion. Mersi, Roshi. Mersi boukou. Mersi, namaste, Jai Shri Ram. Mersi boukou, Kamini, pou le kelke mo ki inn adres a nou tou. Mo ena le plezir pas zot tre vit Riyad Soubrati e apre Géraldine pou adres zot. Bonjour, les amis de la presse, chers compatriotes, merci Roshi. Donk, kouma nou tou kone, kan nou pe get enpe sur la scène politique, Nou pe trouv enn tipe, kouma dir, nou pe koumans konpran ki nou pe rant dan lazout elektoral. Le konsiltasion avek Electoral Commission inn deza koumanse, nou fini partisip ladan. Donk, apre, kan nou get osi bann lalians, bann mouvman politik, alon dir, ki pe pase sur Leta, li bon ki nou konpran, e lapopilasion konpran ki ena sertin dimoun ki anvi met, zet enn gro lafime dan lizie. Alor, kan nou get enn kou la, azordi, kan nou get enn kou lezazisman di PMSD, ki pe ariv le PMSD pou linstan, le PMSD pe mars enn tipe partou, pe zwenn extra parlimanter, pe koz enpe ki lopozision. Me tousala, se pou zet lafime dan lizie dimoun, hein. Li pena okenn lintansion, kouma dir, res dan lopozision. Li, linn fini de sours sir, nou kone, nou aprann li de linteryer, avek de dimoun ki nou kone, ki zot pe al ver enn lalians avek le MSM. Selman, la, pe bizin, kouma dir, fer enn tigit traktasion par isi, par laba, zis pou ki, kouma dir, pou zot prepar sa terin la e prepar lapopilasion pou ki zot al fer sa lalians avek MSM la. Donk, la, nou pou remarke ke ena boukou bann aktivite ki zot inn fer. Zot inn koumanse par enn, le PMSD inn koumanse par enn open day ki linn fer dan Grand Gaube. Apre la, semenn prosenn, li pe kalkil pou fer enn rasanbleman bann madam dan Trianon. E osi, swit dan zot fason de fer lesoz, nou aprann se matin, kikenn de Chebel se matin inn vinn, inn avoy mwa enn foto, hein, se ki enn transfix ki sorti depi kot nou, ki inn zwenn le PMSD, zot pou trouv li lor mo telefonn, li pe partaz kart sinema. Right? E ki sinema e ki fim pou al gete? Ducobu. Kone Ducobu le tricheur? Zordi, Xavier, atraver so dimoun, pe pas dan Chebel, pe pas dan bann site, pe ale, pe al montre Ducobu, so tricheur, pe dir, "Al get sa dan sinema." Pe donn biye kado. Tou biye pe donn kado, e mo aprann osi, fek la, la, zis avan zot koumanse, dan sertin landrwa pe donn osi bis. Rant dan bis pou amenn zot dan sinema lindi, lindi le 27 me. Samem dimoun ki apel Xavier Luc Duval, ki ti dan lopozision pandan 4 an, ki sipozeman linn kit le gouvernman di MSM akoz Prosecution Commission Bill. Bon, apre zot pou konpran kifer linn ale, la vre rezon kifer linn ale. Samem dimoun ki'nn koz lor kes Kistnen, samem dimoun ki'nn poz kestion dan parlman lor Molnupiravir, samem dimoun ki'nn komante longman lor bann dimoun ki finn mor dan Covid, zordi li pe prepar terin pou li kapav al avek MSM. Samem dimoun ki'nn koz money politics, samem dimoun pe partaz kart sinema dan Chebel, dan bann site, pou ki kapav atir dimoun. Se sa kalite travay la ki, kouma dir, PMSD pe amene. Zot ti toultan koumsa mem, zot. Me selman la, kouma dir, lazout elektoral pe anons li, pe bizin prepar terin, pe bizin rod dimoun, e vwala lafason de fer. Nou, o nivo di Reform Party, li kler e net, Roshi inn dir li maint fwa, nou dir li le 1er me, nou pe redir li ankor. Nou pe al dan eleksion avek nou 60 kandida. Zordi la, avek nou dan la konferans de pres, lamazorite de reprezantan de sak sirkonskripsion ki isi. Nou la parski nou pou al afront sa eleksion la, 60 kandida dan Moris, par noumem. Ena bann sertin rimer ki pe koumans leve, nou pou al fer lalians avek X, Y dan, swa Parti Travayis, swa MSM. Me li fo, antierman fo. Nou'nn fini set up. Tou nou bann dimoun pe travay dan zot sirkonskripsion, zot pe trouve ek zot t-shirt zonn, zot pe ale, zot pe al rod sa bann dimoun dan lakaz ki nou, kot nou elektora ete. Vwala dan ki sirkonstans ki nou pe ale. E nou, nou travay, se nou al explik nou 80 reform, explik sa nouvo Lil Moris ki nou pe anvi kree la, explike lintegrite nou bann dimoun pou kapav kree sa nouvo Moris la. Mersi. Mersi boukou, Riyad. E tou de swit, mo pas zot Géraldine. Alor, avan ki nou vinn sur le point à la MBC de Rodrigues, mo ti anvi zis rebondir lor seki Riyad finn dir. Mwa, antan ki enn fam, antan ki enn mama, kouma nou kone, ena enn gro mobilizasion, donk, sur le terrain de la part du PMSD, pou amenn enn maximum de fam dan Trianon Convention Center le 1er juin, cela sous prétexte de la fête des mères. Me mo ti zis anvi dir o lider du PMSD ki, omwin, si vremem li fini, kouma nou pe dir, de source sûre, à l'intérieur même du PMSD, nou kone ki lalians finn fini fer avek le MSM. Alor, ena le kouraz, ena ladesans, pa anbet nou bann madam, dir zot laverite ki pe amenn zot Trianon Convention Center le 1er juin, apre pou amenn zot Angus Road. Alor, mo vinn sur la situation, donc, à la MBC de Rodrigues, ena bann anplwaye de laba, de la radio MBC Rodrigues surtout, ki finn pran kontak avek nou pou fer par de bann problem ki zot pe sibir sir plas. Ena sink animater, donk apre plis ki enn an servis, zot ankor an freelance, zot pa gagn okenn bann avantaz de tout anplwaye de la MBC, dan enn kor paraetatik. Donk zot pa gagn overtime, alor ki zot an sou-efektif, zot travay de 5 heures du matin à 21 heures, sa radio Rodrig, MBC Rodrig la, li emet. Donk mem le batiman, mem bann kondision infrastriktirel la, dan lekel zot pe travay, li tre, tre konplike. Ena lera tou dan sa bann batiman la, ena bann foto ki zot finn montre nou. Alor, la, nou pe demann, donk, lintervansion du ministre du Travail, Soodesh Callichurn, pou ki kapav regilariz sitiasion sa bann dimoun la. Nou pou rapel ki, bon, MBC finn toultan menn enn politik dominer, an plis de so politik de bias, de fer propagand du gouvernman. Nou rapel le ka de Rihanna Amir ki ti'nn met deor e finalman, erezman, lakour indistriel ti'nn donn rezon a Rihanna Amir, ki ete osi la reprezantant sindikal de bann anplwaye de la MBC e finn oblize reintegre li. Donk, nou fer enn lapel o ministre du Travail pou ki li intervenir dan sa sitiasion la, pou ki trouv rapidman enn solision pou sa bann travayer de MBC Radio Rodrig. E mwa osi, mo anvi profite pou swet enn tre bonn fet a tou nou bann mama. Mwa mem, je suis maman, mo espere ki zot pou bien gate e zot pou bien konble, donk, par zot bann zanfan an se dimans de la fête des mères. E avan de termine, mo ti anvi zis salie enn lot madam ki finn rann nou tre, tre fier set semenn, ki finn fer oner o pei, Noémie Alphonse, ki finn sakre, donk, championne du monde des 100 mètres dan championnat du monde para-athletics dan Kobe. Donk, li finn bat la participante chinoise, li finn bat la participante suisse e li finn trouv li sur la plus haute marche du podium. Li bon ki nou salie so bann zefor, bann sakrifis, parski nou kone, dan Moris, donk, kouma le sport, lakiltir, ena plizier sekter koumsa ki relege o, mem pa second plan, o dernie plan. Nou, an plis, li dotan pli difisil pou nou bann konpatriot ki viv an sitiasion d'andikap. Donk, bravo a Noémie, bravo sa fierte ki to fer nou, to fer nou kadrikolor flote tre o. Mersi. Alor, bravo a Noémie, bravo a Géraldine osi pou so intervansion. Mo intervansion pou an de parti. Enn, premierman, mo pou koz lor enn zafer extreman inportan, lor kou de lavi. Kou de lavi pou remonte ankor a Moris e li pou tous tou dimoun. E dezieman, lor eleksion. E sirtou lor same day counting, apre ki nou zwenn le komiser elektoral e so bann koleg. Alor, premierman, kone lor kou de lavi, mo ena enn zafer pou mo dir, lot zour mo pe trouv sa, le 3 avril 2020. Mo trouv enn lartik de L'Express kot mo ti met enn post lor Facebook pou mo dir, Pravind Jugnauth koumsa, ki Moris pe al drwa dan lemir, e dapre tou nou bann kalkilasion, tou bann sif ki nou ti travay, nou ti vinn demontre kouma kan pe pran sa kantite rezerv la dan Labank Santral, roupi pou depresie, e kouma sa pou ena enn linpak direk lor lavi de tout un chacun a Moris, parski kou de lavi pou monte. Mo'nn fatige explike sa, ki bann inportater, biensir, zot pey tou an dolar, e kan zot pe al demann dolar lor marse, be, lontan dolar ti 35 roupi, zordi inn ariv plis ki 45 roupi, 10 roupi anplis. Ti fini prevwar. Anplis, lor la, nou ti explik li an term kouma sa koz linflasion, kouma tou bann dimoun pou al pey tou zafer ser dan laboutik. Nou ti mem explik li dan enn meeting Lallmatie, mo rapel kot nou dir koumsa ki aster ou pe pran ou kas dan pos e ou pe al tir ou rasion, amenn dan tant lakaz, pou ariv enn ler kot ou bizin pran kas la dan tant, ou pou retourn lakaz avek ou rasion dan pos. E sete fason pli grafik pou nou kapav explik sa an 2020, zis apre le Covid, avek tou seki gouvernman la ti pe fer. E se seki inn arive. Zordi, tou dimoun pe dir ou pa pe kapav zwenn de bout. Zordi pe trouve ki tou zafer ser. E nou mem explike ki ekonomikman, nou model inn fini fose. Ke se swa par se gouvernman la, aster la la, oubien mem gouvernman avan, parski nou inportasion, zis manze dan Moris, ou pe koz 50 miliar de roupi d'inportasion. Enn pei pa kapav fonksione kot pou donn manze so pep, li pe bizin debours 50 miliar e biensir, li pou bizin size a tou bann ogmantasion lor pri container, lor fret, lor pri dolar, lor tou sa bann lezot fakter la. Si ou ti kapav plante, ou ti kapav al lapes dan Moris mem, be ou ti kapav nouri dimoun dan Moris. Alor, dan sa 50 miliar la, lot sif ki extreman inportan, se ki 11 miliar, se lasa zis pwason. Kan nou antoure ar lamer, e kan nou dan 25 pli gran teritwar o mond, si nou pran lamer ek later ansam, be nou dan 25 pli gran teritwar o mond. Me nou pe inport 11 miliar roupi de pwason, nou pe inport 50 miliar manze pou nou pep. E mo fer enn ti parantez zis pou dir ki mem enn prodwi kouma disel, nou pe bizin inporte depi Himalaya, ou pe trouv Himalayan salt, oubien disel ki sort dan bann laminn dan Lasinn. Kan nou antoure ek lamer la, mo trouv bann salt pans dan Tamarin, zot inn fini fer ferm tou. Me kan ou asize, ou get sa, ou trouve ki ena enn disfonksionnman total kouma, kot pei la pe ale, kouma nou pe, la mo pa pe koz ki kalite manze. Parski pa bliye, Morisien pe kas rekor dan tou zafer an term diabet, tansion, kolesterol, tou sa bann zafer la, e boukou ladan li vinn lor manze. E kalite la, sa se enn lot zafer. Dan boukou dimoun dan Moris, lot zour mo dir enn dimoun, be ki to'nn kwi? Dan nou pe fer, pe mars marse, nou pe fer kanpagn, nou pe zwenn dimoun, dir inn kwi tomat. Tomat la, ou kone, se Glenrick dan bwat sa. Me ofet, ziska 2024, ena boukou dimoun dan Moris pe ankor manz bwat konserv, se te bann manze ki ti met an plas kan ti ena Deziem Ger Mondial sa. Bann bwat konserv, sardinn, tomat, bann manze dan bwat konserv, se te ti fer parski bann solda ti pe al lager e ti fasil pou met tou an bwat konserv ek donn zot pou ki zot kapav manze kan zot pe al lager dan Deziem Ger Mondial. Morisien ankor pe manz parey ziska zordi, dan bwat konserv. Ena enn problem enorm an term kot nou pei pe ale. Zordi kan ou pe trouv obezite parmi bann zanfan, ou pe trouv tou sa bann problem la, ki ena enn kou enorm lor sistem lasante, konbien lopital ou bizin ena, kouma pe zer sa bann lopital la. An term ledikasion, pena nanye ki pe montre lor kouma enn dimoun bizin viv so lavi. Akoz sa nou met dan nou 80 reform ledikasion sivik, nou bizin explik bann drwa bann Morisien osi, retourn ver bann valer, retourn ver bann prinsip, retourn nou pei kouma ti ete avan. Lontan ti pe manz tou zafer organik dan Moris. Parski ou al kot enn fami, fami la pe kas tel zafer, pe donn ou lor pie, li pe dir ou amenn lakaz ranpli dan box. Sopoul dan lakour. Géraldine pe dir ramas sopoul dan lakour. Alor, kan ou asize, kan ou gete kot nou pe ale zordi, vremem ena enn disfonksionnman. Se pa zis Jugnauth Ramgoolam, Ramgoolam Jugnauth. Sa, definitivman, bizin sanze, ni Navin, ni Pravin, nou dir. Me deryer sa slogan, ni Navin, ni Pravin la, ena telman de disfonksionnman, ena telman de problem dan lasosiete. Mo pa pou mem al ziska problem ladrog. Me zordi la, nou pe vinn koz an term seki nou ti dir, lor kou de lavi pou ogmante, e mo pe revinn dir ou zordi. Mo pe revinn dir ou zordi ki dan le mwa a venir, lasitiasion pou vinn ankor pli katastrofik an seki konsern le kou de lavi a Moris ki pou remonte ankor. E Morisien pou pey tou pli ser. Sa fwa la, ena trwa rezon prinsipal. Depresiasion roupi, nou deza kone ki sa gouvernman la, tou seki li pe fer, li'nn fer depresie roupi. Kan pe donn nou kas, pe donn nou kas ki pena valer. Ziska pli tar, kan donn nou kas Monopoly tou, parski kas la pena valer. Deziem problem, se bann inportater pa pe gagn dolar lor marse. Deziem problem, se ki bann inportater ki pe bizin, alon dir, pe bizin 100 000 dolar pou li al pey so fourniser deor, so labank pa pe donn li plis ki 10 000 dolar, 15 000 dolar, parski pena dolar lor marse, malgre tou bann asirans ki minis finans pe done, gouverner Labank Santral pe done, touzour pe done, le fe brital, al demann tou inportater, kan zot pe demann dolar, zot bann labank pa pe gagne. Kifer? Kifer si lasitiasion korek? Parski pe zet lafime dan lizie, kouma nou dir. Trwaziem zafer, enn se depresiasion de laroupi, deziem se pena dolar lor marse, me trwaziem zafer ki pli inportan, se ki aster fret pou double, triple dan le mwa a venir. E ninport ki gouvernman responsab ti bizin fini pran sa an konsiderasion, parski li pou ena enn linpak direk lor dimoun la so pos. La, deza, depi zanvie ziska me, li'nn preske double. Enn container 20 pie, enn container 40 pie, so pri inn double. Apartir de mintnan, pou le 2, 3 mwa a venir, li pou double ankor ou mem vwar triple. Savedir ou pe koz enn container ki pou dan le 6000, 7000, 8000 dolar olie de 2000, 2500 dolar aktielman. Mazinn ou ki kantite sa pou reperkit lor lepep, lor tou bann konsomater, tou bann prodwi dan sipermarse, dan laboutik pou remonte ankor. Mo redir, depresiasion de laroupi, lefet ki ena enn peniri dolar e bann inportater pa pe gagn dolar pou pey zot fourniser, e trwazieman, seki pou arive lor fret, Morisien pou al pey tou pli ser. E malerezman pou nou pei, li pou inpakte lapopilasion dan enn fason ki boukou, boukou pli sever, parski ena eleksion pe vini, e Ramgoolam e Jugnauth pe met enn konpetision lor kouma pou bankrout sa pei la pli vit. Ant zot de, enn la pou avoy tou vie dimoun La Réunion, lot la, la dan bidze, li pou vinn donn nou tou kalite, li pou mont pansion vieyes, mont saler minimal, li pou donn ankor, sepa ki li pou done. Ziska li pa kone ki li pou done limem. Me zot pe met enn konpetision ant zot pou bankrout lepei, parski pena de responsabilite, ke se swa o nivo fiskal oubien o nivo bann mezir ki pe bizin met an plas, oubien mem lavizion pou lepei, kan ofet, sistem la inn fini pouri, sistem la inn fini gangrene, e kouma mo'nn dir ou, ou pa kapav mem nouri ou lepep san ki ou bizin amenn manze depi deor, e li pe kout ou 50 miliar pou ou amenn manze depi deor, pou ou pey sa bann dimoun la. Zis pou manze 50 miliar, mazine konbien dolar ou pe bizin kit pei ale. E pou ki ou resi amenn sa bann dolar la dan pei, mazine ou aktivite ekonomik ki nivo bizin ete an term de prodiktivite e tou leres. Mintnan, mem an term de prodiktivite, ou ena dimoun pe kit pei, pe ale, bann travayer. Bann zenn, biensir, lot zour mo dir ou Luxembourg ena plis ki 750 kontab morisien pe travay. Kan ou get Lostrali, kan ou get Kanada, be, li alarman. E bann zenn ki reste isi, konbien fini tom dan ladrog, ki pa pou prodiktif o nivo nasional pou le, alon dir, 5 prosenn zane. Akoz sa, ou trouv zot pe galoupe, pe al amenn dimoun depi deor pou vinn travay. Ke se swa bann manual work, an term bann Bangladesi, Nepale, Indien, tousala. Me lasitiasion n'est pas jolie ditou, ditou, ditou. E mo pe redir li, si ou get kot pei la pou ete dan 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, li pou extreman difisil pou enn madam marse lor lari an term sekirite. Nou tou nou get bann video kot bann madam pe trap voler, pe bate la. Dan Port Louis, nou finn ena sa krim atros ki nou trouve lor video, ki sok tout Lil Moris, an term bat dimoun, donn kout sab, lager kout sab, an plin Port Louis. E nou kone statistikman konbien vie dimoun ki bann zenn droge pe rant dan zot lakaz, pe al atak zot aster parski pe dir kouma, be Jugnauth inn donn twa kas, pansion vieyes, be zot kone lakaz zot pe al kokin. E li pe met sa bann vie personn la a risk, parski dan tou bann pei, ou pa donn vie dimoun kas dan lame, ou donn li seki li bizin. Ou donn li an term so medsinn, ou donn li an term so bann prodwi alimanter ki li bizin aste, ou donn li an term bann fasilite, lor, ki li pa pou bizin peye, bann, ou subsidize pou li. Me kan ou pe met kas dan so lame pou li marse lor lari, ouswa li gard dan lakaz, be voler pe vini, pe vinn kokin, sirtou kan ena kantite droge lor sintetik dan Moris. Tousala, se bann zafer lor fonksionnman de lasosiete morisienn. Mo espere ki bann Morisien konn vote sa fwa la. Parski kouma Kamini inn dir, ek tou bann kamarad par deryer, pe explike partou dan zot sirkonskripsion a Moris, zot tou pe marse, pe explike, port a port, fer bann ti reynion. Se ki nou donn ou enn swa. Malgre ki dimoun dir ou, ou kone, fode ou dan lalians, lerla ou gagn eleksion, et cetera. Sa, se enn zafer ki inn andoktrinn sa dan ou lespri pandan dezane e dezane, zis pou dikte ou fonksionnman, parski zot anvi ou viv kouma enn esklav. Parski zot pa anvi ki ou lib. Zot pa anvi ki ou lib pou ou panse mem, pou ou reflesi. Nou, nou pe donn ou sa swa la. Sa swa laliberte de pouvwar reflesir, laliberte de panse, laliberte de swazir seki ou bizin pou ou pei. E non pa ki pe vinn zis, kouma dir, met bann foste, met bann lafime dan ou lizie, kouyonn ou, anbet ou. Get la, mo trouv Riyad inn koz longman lor seki Xavier Duval pe al fer, e nou ena konfirmasion, nou bizin dir, o nivo di Reform Party, nou kone ki lalians PMSD, MSM inn fini fer. Inn fini fer. Nou bizin koz laverite, dir lepep sa, inn fini fer. E si seki Riyad pe dir pa vre, be Xavier Duval nek ena pou vinn devan tou zournalis e li dir o e for ki non, pa pou ena okenn lalians ant PMSD ek MSM. Li bizin vinn dir sa. Si li anvi vinn deny seki nou pe dir, li bizin vinn dir li, e mo demann tou bann zournalis al poz li lakestion. Dir li Reform Party inn fer enn konferans de pres, Riyad Soobrathi inn dir ki ena konfirmasion de bann manm de PMSD mem, hein, dimoun ki dan PMSD zordi ki pe vinn dir nou sa la, ki'nn fini seal the deal, lalians ek MSM inn fini fer. Alor pe zet enn lafime dan lizie pou dir koumsa, vinn dan nou evennman, vinn asize ar nou, dir bann extra parlimanter, Bellecour, tou sa, vinn asiz ansam. Ki pou fer? Pou amenn zot tou kot Jugnauth apre. Kouma Geraldine inn dir, pou amenn zot tou promne Angus Road. Me enn lider lopozision pandan 4 an kapav vann so nam pou al asiz avek enn premie minis ki limem li'nn kritike pandan 4 an. Se larezon ki fer bann zenn pa krwar sa bann politisien dinozor la. Se larezon ki fer zot pena okenn kredibilite zordi sir laplas. Kan ou trouv sa Bérenger la pe dir ou koumsa, mo frer, Navin Ramgoolam la, FCC pou al aret li, tansion, hein, get ki mo... Me pa sa Bérenger la mem ki'nn vini, vinn dir ou Kofo, vinn dir ou Nandani Soonack, vinn dir ou Pandit Sankar, inn vinn dir ou Gooljaury, inn vinn dir ou tou sa bann zafer la, pa Bérenger ki'nn vinn dir sa lor Ramgoolam pandan tou sa letan la. Pa Bérenger mem ki'nn vinn dir ou li'nn perdi eleksion 2014 akoz Navinchandra Ramgoolam. Pa Bérenger mem ki fer Arvin Boolell perdi so plas lopozision, lider lopozision, par dir ki Navin Ramgoolam bizin al prezidan de la Repiblik, pa pou kapav refer premie minis. Sa slogan ni Navin ni Pravin la, le parrain de ce slogan, ni Navin ni Pravin, se pa Paul Raymond Bérenger? Tou zournalis kone sa, se lor internet, limem ki vinn dir sa premie dan konferans de pres la, ni Navin ni Pravin atraver lepei. Li ki dir sa premie. Zordi kan ou trouv Xavier Duval pe dir ou li pe real trap kalson Pravind Kumar Jugnauth, Paul Bérenger inn trap kalson Navinchandra Ramgoolam, sakenn inn trap enn kalson. Me kouma ou le ki sa lepep la pa degoute, pa fristre, pa ankoler, ouswa kouma Bérenger dir, bien anmerde, avek sa kalite politik malprop, kot tou kalite lalians fer ek defer dan sa manier la. Se larezon ki fer nou, nou anvi donn kredibilite. Nou anvi donn swa. Nou anvi ki tou Morisien, nou elektora, ou kone kisannla? Nou elektora, biensir, nou kone ena die hard MSM, die hard MMM, die hard travayis. Sa bann dimoun ki pe fini sa pei la, sa. Parski nou tou kone ki'nn arive 50, 55 an. E zot ankor pe dir ou kouma dir lekip foutbol, zot pas dan sa direksion la. Me, good luck to them. Mo pa kone si pa zot parti pou gagne, pa pou gagne, me sa bann zafer mo kone. Zot plas kot Seytann inn fini rezerve. Parski ena enn koze ki dir ou sa, Dante Alighieri, enn gran filozof italien, li dir ou sa. Li dir ou, "The darkest places in hell are reserved to those who do nothing in times of moral crisis." Kan ou ena bann kriz de moralite dan enn pei, dimoun ki asiz lor miray e li pa enn kote, lot kote, limem li al dan plas pli sonm dan teneb, dan lanfer sa. Fode zame pa bliye sa. Sur ce, mo vinn lor dernie zafer, lor eleksion. Nou tre satisfe avek rankont ki nou gagn avek Lakomision Elektoral. Nou panse ki same day counting, se enn zafer ki pou fer avans nou pei, pa fer nou pei rekile, li pou fer nou pei avanse, parski pou ena boukou plis de transparans, pou ena mwin risk kokin, pou ena plis de demokrasi, e dimoun pou konn rezilta pli vit osi. Sel zafer ki nou konpran, se ki 5 er pou aret vote, 6 er pou koumans konte, bwat pou res dan mem klas, bwat pa pou bouze, e kan bwat pa bouze, risk boukou manipilasion nepli ena. Petet ki li koz enn inkonvenian an term de bann anplwaye di sekter piblik ki pou travay pou eleksion, parski zot pe bizin koumanse boner gramatin, zot pou al fini ver ziska minwi petet. Me se enn ti sakrifis ki zot pe fer pou zot pei. Zot osi, zot ena zot blok pou amene pou fer pei la avanse, pou fer pei la al dan enn bonn direksion. E mo panse ki li bien zerab, ke se swa o nivo de lasekirite, ke se swa o nivo de ladministrasion. Dayer, nou'nn et rasire par Lakomision Elektoral e Irfan Rahman ki paret li deza inn fini plan pou boukou zafer, e li'nn fini fer li dan eleksion vilazwaz, li'nn fini fer li dan eleksion a Rodrig, e li ena kanmem enn lexperyans deza. E li finn osi dir nou enn zafer ki nou pa ti kone noumem, hein, ou aprann touletan. Li dir nou ki dan Lafrik, mo krwar Moris se sel pei kot vote enn zour, konte lot zour. Tou bann pei Lafrik inn fini bouz lor same day counting. Be mo panse ki la, it's high time pou ki nou osi nou al dan sa direksion la. Apre, lot zafer ki mwa mo trouv extrememan interesan, kontrerman a seki lezot dimoun inn dir, enn dimoun inn dir, se ki, ah, ou kone, li pa bon parski dimoun pou al kone ki lekol de vot inn vot pou kisannla. Be mwa, mo trouv sa extrememan bon. Mo trouv sa extrememan bon ki, si par exanp, ena 12 lekol de vot isi la, dan nimero 20, dan Beau Bassin, ki kan ou gagn rezilta ki'nn afise dan Albion, ou kone Albion ki'nn vote, kan ou get rezilta dan Barclay, dan Philippe Rivalland, dan Coromandel, dan Vel Govinden, ou pou kone exakteman kouma li ete, dan Mont Rose, partou. Lerla, mem pou enn depite ki'nn eli, oubien enn dimoun ki'nn vinn minis, oubien mem premie minis, be li bizin kone dan so sirkonskripsion kot li bizin fer plis zefor pou li kapav servi lepep. E tou konpozan de sa sirkonskripsion la, osi lepei, me sirtou kot li trouve ena febles dan so prop performans, e li fer maximum pou li improve. Mo panse se sa ki'nn montre nou depi zanfan, non? Ki kan nou kone ki, kouma dir, ena enn zafer nou bizin fer mie, nou kone kot li ete, nou al fer mie. Me mo pa dakor ditou avek sa argiman ki dir ki, ah, ou kone, li pa pou bon parski ou pou al kone ki dimoun ki'nn vote dan ki sirkonskripsion, kouma lekol la inn vot ki parti. Mo panse li pli bon pou lademokrasi, li pa mwin bon pou lademokrasi. Ben vwala, nou pran zot kestion, pa pou al pli long ki sa. E mo bizin dir, mo tre satisfe de sa kantite zournalis ki'nn vini zordi la. Alor, mersi boukou pou zot prezans e nou atann zot kestion. Zot kapav adres a Riyad, a Géraldine, a mwa, ou Kamini, ou ninport ki manm ki isi, hein, si zot anvi. Misie Bhadain, apropo bann fonksioner, ena larzan pou bann azansi ki pou penalize, kouma ou pou fer zot konpran ki bizin reste ziska petet 2 er dimatin, si ena enn evantiel retar, parski si ou met bann larzan dan sak plas, sa pa fer. Bon, de soz. Si, wi, si sa azan ki pou la pandan lazourne di vot, pou sanze, pou nou met enn lot counting, enn counting clerk pou Reform Party. Tre bonn kestion. Mo panse bann dimoun pa'nn tann kestion la, mo nek repet li. Ou pe demande si bann azan ki kot nou pou, alon dir, well trained e pou kapav reste ziska, alon dir, 10 er, 11 er, minwi, si ena enn recount. Alor, la osi, mo bizin dir ou ki mo tre satisfe de seki Irfan Rahman ek so bann koleg inn explik nou. Seki zot pe al mete kom prosedir, se ki sa azan ki dan klas lematin, kan pe vote, apel sa the polling agent, ou ena enn par klas. Alor, dizon, mo dir, dan lekol, ena wit klas, ou ena wit polling agent dan sa klas. Kan ariv 5 er tanto, parti la pou ena leswa gard sa polling agent la e azout enn lot counting agent, ou, mo dir bien, ou sanz polling agent la, met de counting agent ki pou vini apartir de 6 er, pou koumans travay apartir de 6 er. Savedir, li for probab ki lapersonn ki'nn la pandan lazourne, si li pa pou kapav kontigne pou counting, li pou et ranplase par le de nouvo azan counting agent. Aster ki fer ena de dan klas counting agent, se ki omwin ou kone bann dimoun ki'nn swiv eleksion, enn la, kan ouver biltin la, gete, li, li get biltin la, gete vremem si pa lakrwa la kot Roshi Bhadain, ouswa kot Bhagwan, ouswa kot kisannla. Apre, deziem la, li, li pe get board pou gete ki, kan dir Roshi Bhadain, be pa'nn met sa bor la kot Bhagwan laba. Li sa ba, vey li. Right? Akoz sa, ou ena de. Me vwala, de counting agent par klas, pa neseserman le mem polling agent ki'nn la, me il se peut ki ou swazir pou gard sa polling agent la, li vinn counting agent tanto. Sa osi posib. Mo panse li, seki zot pe fer, li bon. Sinserman, mo dir ou, mo panse li bon. Nou bann kongre nasional, Alki, si ou, anfin, mo rapel ki ou ti poz mwa enn kestion isi, la mem la, dan sa lasam la, kelke, mo krwar 2 an oubien 1 an edmi de sela, ou dir mwa ou ena anvi ki Reform Party vinn enn lokomotiv. Ou rapel ou ti demann mwa, e mo ti dir, wi, efektivman, se seki nou le. Nou pa le ki nou vinn enn vagon ki pe swiv lot dimoun. Nou ena anvi vinn nou prop lokomotiv. Me nou ti fer boukou bann gran meeting piblik, kouma ou kone, a Rose Belle, a Mahebourg, kot ti ena plis 4000 dimoun, a Triolet, a Lallmatie, dan sal de fet Plaza, a Quatre Bornes, la dernierman nou ti fer dan Petite Rivière, e osi a Beau Bassin sur la place Taxi. Me la, nou pa pe bouz ver bann gran meeting piblik, nou pe al fer bann tipti reynion. E tou nou bann kandida dan le 20 sirkonskripsion de lil, zot, ou pou trouve lor Facebook, zot fini koumans marse, koumans zwenn dimoun, pran zot lalis elektoral, get bann gran fami, al zwenn, me osi fer port-a-port pou zwenn tou dimoun. E next step, seki nou koze dan nou biro politik semenn dernier, seki nou ena Anand Nunkoo ki Head of Constituencies, tou nou bann kandida dan sak sirkonskripsion, zot pe pas zot demann, zot reket pou fer reynion atraver le Head of Constituencies. E kot mo trouve ki mo kapav ale, mo osi, mo pou prezan, mo pou desann. Me apartir de la semenn prosenn, nou pe koumans bann reynion dan plizier sirkonskripsion. E nou pe koumanse, mo krwar, dan la sirkonskripsion nimero 15, kot nou pou introdwir Kamini Soorat avek le de zot kandida, Dantis Chitra Jhugroo e Lakshmi Hurry osi. Alor, probableman, prosenn reynion, se sera dan la kavern Phoenix nimero 15. E apre, atraver lil. Me selman bann ti reynion, 100, 200, petet ziska 500 dimoun, pa bann meeting, pa bann gran kongre. Ah, mo fatige reponn sa kestion la, mo dir ou, fransman, mo'nn zwenn José Moa boukou fwa. Nou'nn koze, depi plis ki 2 an nou'nn koze ant nou. Me ena kanmem sertenn diferans ki inportan, me de lot kote, ena boukou zafer ki nou bizin dir ena bann terin dantant osi. Me la, mo gagn linpresion ki Linion Moris la mem pa pou res enn linion, li pou vinn petet de bout. Me nou atann nou gete, apre nou a koze. Me enn zafer mo kapav asir ou, kouma Riyad inn dir, e tou dimoun inn dir, e mo pe redir li o e for, Reform Party inn fini travay avek so 60 kandida. Sa 80 reform la, se seki bizin fer pou gagn sa nouvo Lil Moris la. E nou ena ankor 20 reform ki nou pou prezante biento, 20 reform extreman inportan pou lepei. Pa sa 20 reform, pa 20 zafer ki Ramgoolam inn koze la. Hein, se pa pe al donn bann, pa kone, tou zafer kado. Tou zafer zot donn kado, em zot. Zot pa kone kot kas sorti, me donn kado. Enn zour li pou donn limem kado. Anpwazone. Wi, mo krwar Jugnauth pou donn Ramgoolam limem kom kado, e Ramgoolam pou donn Jugnauth limem kom kado. Parski zot kontan donn tou gratis. Koz lavi ser, semenn la, nou gagn PMP lor medikaman. Wi. Ki ou premie reaksion par rapor a la repons de la minis? Lor pri medikaman, me li evidan ki tou dimoun pe pas mizer an term ki kantite bann, get sa, bann dimoun, Moris, boukou dimoun gagn diabet, boukou dimoun gagn tansion, boukou dimoun ena problem kolesterol. Me al get tou bann medikaman ki asosie avek sa bann maladi la, zot pri, ki'nn sorti, ki'nn vini. E mo bizin dir ki mo osi dakor avek lefet ki ena bann dimoun ki'nn benefisie grandman finansierman de sa bann ogmantasion dan pri medikaman la. E ankor enn fwa, se enn fason kot bizin dir ki inn protez bann pros di pouvwar pou ki zot vinn bann miltimiliarder. Parey kouma Ramgoolam ti fer, Sir Lalasin fer parey. E apre, biensir, zot benefisie de sa kan ariv eleksion. Parski sa bann dimoun mem ki pou al finans zot la. Ki reform, enn reform ki koz enpe logmantasion de pri, petet spesialman bann pri medikaman? Absoliman. Ou pa kapav, be, akoz sa mo pe dir ou, ou pa kapav nek dir mo pou donn pansion vieyes 20 000, 25 000, 30 000. Seki ou bizin, parski ki fer, vie dimoun la inn fini konpran, aster, met komie kas ou anvi dan so lame, si pri la monte laba, be li fini, li vinn pli pov. Li fini konpran. Sa, nou, lafime la, nou'nn resi tire dan lizie tou dimoun. Dimoun inn konpran ki donn kas pa vedir ki ou lavi vinn meyer. Parski fode kas la so valer minteni. Oubien roupi la ena plis valer. Me si roupi la pe grene, kouma dan Caisse Kristin ti dir, kouma sa malak lor pie, roupi la pe grene, pe ale mem. Be medikaman la pou vinn pli ser, manze pou vinn pli ser, tou pou vinn pli ser. Savedir Morisien bizin konpran, kan Ramgoolam, Jugnauth nek vinn dir, mo pou donn ou kas, mo pou donn ou kas. Ou kone, ale al dir bann zanfan 18 an, mo pou donn ou 20 000 roupi, kan ou gagn 18 an. Be ou trouv sa enn akt responsab? Si ou dir li kouma mo pey ou liniversite, mo met 20 000 roupi dan ou fre liniversite, ouswa pou al fer bann etid siperyer, ouswa mo fer ou donn ou enn ordinater, sepa ki ete. Mo pa donn 20 000 roupi ki dimoun la kapav aste ladrog, tou sa kou la. Be enn mank de responsabilite extraordiner pou kre enn surancher, zis pou sey gagn vot, me se pa sa laresponsabilite. E nou, nou'nn desid pou al dan lot direksion. Dan sime laverite, dan sime drwat, pou explik dimoun seki ete, kouma li ete, e apre, pou nou, nou panse sinserman, onetman, tou dimoun ki la, pena roder bout isi. Bann roder bout, seki ti ar nou la, isi, inn fini ale. Aster, seki bon, seki ena anvi al dan sime drwat, bann nouvo ki pe vini, pe vinn akoz sa. Nou, nou ena anvi ki nou elektora, se bann Morisien reflesi. Kisannla sa? Mo dir ou, sirtou bann zenn, ki zordi li pe konpran kot lemond pou evolie devan, li pe konpran teknolozi, li pe konpran tou seki pe arive, e kouma so lavenir pou afekte. Deziem, se bann zenn paran, parski tou koup ki nou'nn zwenn, ki'nn fek met enn ti baba omond, lafet mama pe vini la, zot tou dir nou enn sel zafer. Nou 100% Reform Party bizin fer sa 80 reform ki ou pe dir la, nou mars ar ou nou. Kifer? Parski li, li pe get lemond avek lizie sa ti zanfan la, ti baba la. Li pe get so lavenir. Paran ki'nn fek gagn zanfan. Deziem. Trwaziem, travayer. Bann travayer ki pe pas mizer, parski sa zafer CSG, tousala la, ena dimoun pe kontan, pe gagn 1000, 2000 roupi ar CSG. Me se pa mazine kot ou pe tir kas la. Ou pe trangle sa travayer la ziska li nepli kapav respire. Ou met fardo la ziska so kolonn vertebral pre pou kase. Me travayer la zordi, e li kone kan li pe al dan laboutik, roupi la pena valer. Me li ki li pe dir ou, li pe dir ou, mo bizin Reform Party. Mo pa le ni ena vinn, ni pa vinn. Aster mem sa personn aze ki'nn fini konpran, pe reflesi la. Ena boukou ladan, dir nou, be nou, kot nou'nn arive, aster nou bizin get lavenir ti zanfan la. Nou bizin get nou, seki nou pe kite par deryer, nou khandan, nou apel sa. Zenerasion ki pe kite par deryer. Be nou, nou anvi sa ti zanfan la marye. Nou anvi li, li fond enn fami. Nou anvi li gagn zanfan. Aster nou, nou explik li, be ala nou explik ou kouma nou pou fer sa ti zanfan la, aster ou ti zanfan kapav aste enn bout terin, kapav gagn lakaz, kapav gagn travay, kapav mont so prop biznes. Se lor la ki nou pe al fer nou kanpagn. Me pa par dir ki nou pou donn sa 20 000, donn sa 100 000, donn sa 50 000, apre lerla larzan Monopoly zete partou, pena valer. Sa mo panse Morisien bien konpran. Dan kelke zour, ti invite Sak lane, sak lane, mo abitie montre ou kouma zot kouyonn ou. Ale, mo pou dir ou kestion for, parski bann internot pa pe tande. Alor, ou pe dir dan kelke zour, ena bidze, e sak lane, Roshi Bhadain ti vinn dekortik bidze avan. Bann previzion. Ale, ou ena anvi mo dir ou bidze Padayachy aster la mem. Me sa pa bizin mont lor montagn Sio, ouswa lor montagn Pous pou al kone sa. Seki li pou vinn fer, seki tou sa bann kas ki kasiet dan bann special funds ki mo'nn explike dan bidze, dan bann lezot emision ki'nn fer, dan bann bidze ki'nn pase avan, kan ou al deryer dan bann anex, kan ou al dan sa bann sif ki, kouma dir, kasiet par deryer, e ou al get li forensically pou ou kapav kone, be kot kas sorti pou fer ki zafer, lerla ou al trouve li'nn park enn ta kas dan Covid Fund. Ou kone komie kas ena? Covid-19 Solidarity Fund, se pa ki zistwar la. Ou kone komie kas ena? Ou kone komie kas inn parke laba, ki inn kasiet tou sa letan la, ki zot inn pran kas, zot inn donn bann fos, fos ONG pou al donn bann zafer dan bann sirkonskripsion? Ena enn dan nimero 18 la. Sak kou, kan enn dimoun vini, dir li bizin tournwa petang, bizin lot, bizin tel la, pa problem. Fer tir dan Covid Fund. Al fer ou lanket, ou pou trouve. La ou pou trouve konbien kas ti park laba. Dan sa bann tou, ena tout sort de special fund ki li ti park kas. La, li pou pran sa, li pou devid tou, pou li dir li pe donn tel zafer kado, li pe donn tel zafer. Ou kone, sa bidze la, ou le mo donn ou enn tit pou sa bidze la, avan ki li prezant so bidze? Se enn bidze diabet. Se enn bidze ki pou fer to disik monte dan lekor tou dimoun, ou pou gagn diabet, ou pou bizin pli tar al fer dializ. Ou pe tann mwa la, ou pou bizin al fer dializ apre, kan diag la finn ale la. Wi, be samem, kan ou gagn diabet, samem zot dir ou. Zot dir ou kouma, non, be ou kone, bizin diminie karboidrat, tousala, pa manz disik, tousala, li bon pou ou la. Parski ou gagn diabet. Be seki Padayati pou fer la, li pou donn telman zafer pou gagn eleksion, an pansan ki li pou gagn eleksion, ki li pou fer lekonomi la vinn enn lekonomi diabetik. Kot to disik, si ou le, dan sa lekor la, li pou monte, e ou pou bizin al pran tou kalite medikaman pou kapav bes sa to disik la. Pa zis insilinn. Mo pe dir ou pou bizin fer dializ tou apre. Parski lerin la mem pou aret fonksione. Lerin lekonomi Moris pou aret fonksione avek sa manier ki zot pe fer pou bankrout sa pei la, zis pou zot gard pouvwar, zot protez lanpir. E Ramgoolam parey, parski Ramgoolam pe dir ou li pou sanze, sanzman, sipa ki. Pena nanye ki li pou sanze, pena nanye nef ar Ramgoolam apart so ledan, hein? Nanye. Dan enn sans konplet, ki zanr de bidze ki ti bizin gagn set ane, sa kan nou kone lenpo pe kale, ki zanr de bidze ki ti bizin gagne la? Be, ou bizin enn bidze ki reformatris. Ou bizin enn bidze ki pou li kapav amenn enn meyer lavi pou tou Morisien, se ou bizin koumans amenn bann reform. Get sa, ena boukou zafer ki ou kapav fer, ou kapav donn dimoun. Me selman ou bizin fer li dan enn fason kot li pa pe bankrout lekonomi, e ou pe bizin fer li anmemtan ki ou pe grandi lekonomi. Si, par exanp, ou get tou nou bann, ou kone, dernie item dan sa, se amenn prosperite pou lepep. Ou bizin lir li, ou get tou bann mezir ki ena ladan. Ou oblize fer sa pou ki ou boost lekonomi. Lekonomi bizin booste. Moris bizin vinn pli prodiktif. Ena boukou zafer ki ou fer, get, mo donn ou zis, si ou permet mwa koze, hein, mo kapav koumans explik ou, kan nou pe dir kouma kote touris, ou bizin kree enn entertainment island. Kone Bondie ki donn nou, Bondie donn nou lesiel, lamer, disab, advienne nou vide nou ena lor ble. Ena pei ena lor nwar, ena pei ena lor mem. Nou, nou ena lor ble. Me ou pa kapav res statik. E pa statik, lontan ou ti ena bann zafer Festival International de la Mer, ou ti ena tou kalite aktivite. Nou dir ou kree enn entertainment island, kree enn festival city, donn bann artis lokal sa oportinite pou al perform laba, met Cirque du Soleil morisien, Route du Rhum, fashion shows, konser internasional. Nou dir reamenn Festival International de la Mer, fer li enn mwa ki dekrete Festival International de la Mer, ki fer a Moris, bann konpetision internasional, bann regat, windsurf, kitesurf, lapes o marlin, kours de vwalie. Konbien zafer ou kapav fer ki, avek resours ki Bondie donn nou. Me tou sa, li demann enn zestion. Me sa bann dimoun la, zot, zot konn zis al fer bann zafer pou gagn kas dan zot pos. Akoz sa mem la ou'nn trouv so kofor. Lot la ou pankor trouve, petet ou pou trouve apre, me sa la ou'nn fini trouve. Me personn pa pe rod fer pei la devlope, nou pe koz wind farming. Ou kone, nou ena South East Trade Winds, Bondie done sa. Me ou kapav met tou sa bann eolienn la dan lamer, dan lesid. Grigri, soufler, tou sa, pou kree lenerzi vert, pou redir kou elektrisite dan Moris. Nou'nn koz ar ou an term, mem plantasion sandalwood, ou kapav diminie ou det piblik dan 15 an, amenn ou 75 miliar roupi, telman sa zafer la vann ser. Isi, ou pe donn, sipa ki pe al fer fet Franklin dan Gran Basin, dan bann sase, tousala. Plant sandalwood la, lot zenerasion benefisie. Get konbien zafer nou dir ou International Conference Hub, tou sa bann gran some, l'OUA, lot, nou manm SADC, COMESA, tou sa. Tou fer dan la, kot al fer? Singapour, Dubai? Me kifer pa fer bann, kifer nou pena enn gran International Convention Center? Isi sa SVICC la, laba Salon de la Maison, sipa Soudan pe fer meeting, sipa ki ete. Pravind Jugnauth pe invit bann sef deta, pe fer banke deta ladan mem. Mo pa kone mwa, zot fer politik, zot amenn tou vie dimoun, zot donn pansion vieyes dan Swami Vivekananda. Me kre bann International Conference Center, les Moris vinn enn sant. Komie avion pou ranpli, komie lotel pou ranpli? Mo rapel kan mo ti minis, nou ti fer enn gran konferans kot nou ti amenn le sekreter zeneral de Nations Unies, Ban Ki-moon, a Moris. Nou ti amenn, mo ti fer amenn pri Nobel Mohamed ElBaradei a Moris. Me tou sa bann dimoun la ti vini avek boukou Attorney General, boukou sef ziz, petet 800, ki ti ranpli tou lotel dan Lenor. Tou bann avion ti ranpli. Air Mauritius, tou sa mizer pe pase la. Pa ti pou pas otan mizer si ou devlop lekonomi la dan sa manier la. Me tou seki mo pe dir ou la, mo kapav koz ar ou ziska dime gramatin si ou le lor la, hein. Me mo pe dir ou koumsa ki kapav fer. Sa 80 reform la, nou fer enn lafidavit, nou pou fer li, nou pou sanz pei la. Nou pou reamenn prosperite pou lepep. E nou pou fer de sort ki kou de lavi bese, ki Morisien res dan enn pei kot fer bon viv, kot so zanfan res ek li, e non pa ki koumkwa li pe bizin investir dan zanfan la, dan so ledikasion, apre kit pei la, li ale, ouswa li al tom dan ladrog sintetik isi. Sa zis ek Jugnauth ek Ramgoolam ki pou arive sa. Ki pe arive, pou kontigne arive. Pou koz entertainment, petet ena problematik bann konser ki, lavil konser ki fer mizik, ki ou lide, one stop shop oubien bizin fer li an avans? Non, me tousala, mo pe dir ou, mo pe al kree enn city pou sa. Dan lesid, nou pe al fer enn entertainment city pou Moris. Mazinn ou, think big. Get li an term vizion. Pa zis pou zordi, pa zis pou dime, me pou konbien lane a venir. Ou enn il paradiziak, kouma dir ou, zot dir ou kouma Moris, ki ti dir? Bondie inn kree paradi, bazan lor Moris, vre manti? Be, kan ti ekrir, pa ti kone enn zour pou ena Jugnauth Ramgoolam. Aster petet ki Mark Twain, si li ti la, li ti pou al revise sa. Li ti dir ou, ni ena vinn, ni pa vinn. Alor, nou bizin think big. Kan ou pe dir konser, sa bann problem la, se bann ti problem ki bizin rezoud avek enn gran solision. Nou, nou pe dir dan lesid de lil, pa finn ena devlopman, parey kouma finn ena dan lenor oubien dan lezot rezion, me nou pou kree enn nouvo entertainment city ki pre ar laeropor, ki dan lesid, ki pou kree boukou lanplwa dan lesid. Nou bann kandida dan 11, 12, 13 pou al explik sa partou la. Ou pe demann mwa kan mo panse eleksion pou ete. Mo panse lafin out, debi septanm. Mo'nn dir li, mo mintenir, mo res lor mem laliny. E apre, pou dir ou fransman, pe inport kan li met eleksion la, nou, nou pare, nou. Reform Party, nou fini met nou bann kandida dan nou bann sirkonskripsion. Get sa, mo kapav demann tou bann zournalis isi, kisannla, enn an avan eleksion, depi 2023, inn vinn montre ou ki li pou al fer pou pei la? Ki parti politik? Non. Non. Zis Reform Party. Kisannla inn donn ou enn papie koumsa? A, mo donn ou la. Pran enn kopi kan ou ale. Ena enn lot parti ki inn donn ou sa? Pena. Si zot fer si, zot pa'nn inprime. Nou, nou distribie lor WhatsApp tou. Me gran lalians Travayis, MMM, PMSD. Komie letan zot anbet ou, zet lafime dan lizie, Duval, Ramgoolam, Bérenger? Nou pe travay lor nou program, nou pe travay lor nou program. A sak fwa kan zot devan bann zournalis, kouma zot gagn kestion la, non, ou kone, nou, nou fer lalians baze lor program. Lalians fini kase, program pena. Me ki kalite kouyonn, kouyonn tou sa bann zournalis la, tou sa bann dimoun la, tou sa letan la? Wi, aster li pe dir ou Xavier ti pe travay lor la. Me Xavier pou li mem, li pena enn program, so program se alor Jugnauth. Non, ki kalite manti, ki kalite foste, ki kalite lafime zot zet dan lizie lepep la? Kouma dimoun kapav kontigne vot sa bann la? Mem zot die hard mo pe koze la, hein? Ti pa ki bout ou'nn gagne ar entel, bien kontan ou ti gagn travay kan entel ti o pouvwar, bien kontan. Be mazinn lavenir la, mazinn nou zanfan aster. Sa kalite kouyone la pe kouyone ou krwar, hein? Savedir sa trwa la inn res kouyonn dimoun an perpetwite ziska zot inn kase. E zordi kan zot fini kase, enn ki'nn ale la, li pe rod kouyonn tou dimoun. Ou kone non, mo pou koz ek bann parlmanter. Ti telefonn nou. Bann telefonn nou, zot pa interese nou. Nou, nou ena nou 60 kandida, nou pe al donn lepep enn swa, nou pe al dan sime drwat, nou pa pou vann nou nam ar okenn diab. Nou, nou anvi mars ar Bondie, nou pa anvi mars ar diab. Ni Paul? Wi, ni Navin, ni Pravin, ni Duval, ni Paul. Ah, ou'nn resi konpran mwa. Bravo, ou'nn resi konpran mwa. Reform pe al tousel. Aster, rann mwa enn servis tou zournalis, dir sa lepep, silvouple, parski kan nou marse lor koltar, ena bann move lang ki ankor dir kouma, ou kone, be, zot pou al ek Jugnauth. Me li pa vre. Ni Jugnauth, ni Ramgoolam, ni Duval, ni Paul. Par kont, ou'nn dir mwa bann parti extra parlimanter, mo'nn dir nou abitie koze. Sa mo'nn dir ou. Mo pa'nn dir ena kiksoz. Mo'nn dir ki nou abitie koze, se vre, nou kamarad. Me nou, sa bann parti dinozor tradisionel la, zot pou fini ar pei la net sa, krwar mwa. Pa pou kapav kontigne ar zot. Se konsernan sirkonskripsion isi, boukou dimoun tant a dir ki se enn pari fou ki pe fer par bouz Rajesh Bhagwan de bulldozer. Be, an bon lider, les mo de kolistie reponn sa. Riyad Subrathie avek Geraldine Geoffroy. Ale wi, mo pou dir ou apre. Me nou gagn Riyad premie, nou gagn Geraldine, apre mo pou dir ou seki mo pou dir. Wi. Li inportan pou konpran ki sa se enn mit ki toultan dimoun finn koze, ke Rajesh Bhagwan se enn bulldozer dan la sirkonskripsion. Li vre ki li finn eli nef fwa dan la sirkonskripsion. Me mwa ek Geraldine, depi pa fek, me depi kelke mwa, nou pe marse partou. Dan la rezion de Balfour, kot mwa mo abite, pa bliye mo enn zanfan de Beau Bassin, mo'nn ne isi, mo'nn grandi isi, mo'nn al lekol isi. Nou'nn pas dan partou, dan tou le plas ki pe vini. E ena enn zafer ki nou pe tande partou, se premie zafer ki bizin sanzman. Kan nou kestione mintnan, ki kalite sanzman ki pe bizin? Eski se sa sanzman ki amenn Navin Ramgoolam? Definitivman, se non. Definitivman, bannla krwar dan lakapasite d'enn nouvo, dan mo kapasite, dan kapasite Geraldine, e biensir, sou lezid du lider Roshi Bhadain. Zot believe dan nou 80 reform, se bann dimoun ki reflesi. Apre nou dir enn zafer, maint fwa Roshi inn explik li. Nou elektora kot li ete? Nou elektora pa selwi ki pou al met enn trap pavion pou marse. Nou elektora pa selwi ki al tap laport Rajesh anba la kot Feeling. Se pa sa elektora la ki nou ena. Nou ena enn elektora ki dan lakaz, ki reflesi, ki konpran e ki kone ki zordi Moris bizin enn Moris avek enn Moris ki nou apel enn nouvo Lil Moris. Nou kas sa ansien sistem la. Sa li kler e net sa. Kapav, sa bann dimoun la pa pou monte, pa pou vinn fer tam-tam, pa pou al dan meeting avek nou, non. Se bann dimoun ki reflesi. E dan tou le sirkonskripsion, se samem nou elektora. Kanta Rajesh Bhagwan, efektivman, nou pa kasiet, nou pa met lafime dan lizie dimoun ki li fasil pou zet li. Me tou lezefor, nou pou fer li. Roshi, mwamem e Geraldine, nou pe fer tou nou posib pou ki nou vinn premie, segon, trwaziem dan la sirkonskripsion. Donc, il est... E, Alkis, avan Geraldine explik ou, les mo zis dir ou ki Riyad ti dan MMM, li ti ek Rajesh Bhagwan avan. Li konn sa bien. Wi. Alors, il est vrai ki souvan nou gagn sa argiman, we, nou al dan enn sirkonskripsion mari konplike, pa fasil pou zet enn dimoun kouma Rajesh Bhagwan, me il suffit ki nou poz bann dimoun la enn sel kestion, ki zot koumans reflesi e ki zot koumans sanz zot manier de vwar. Wi, Rajesh Bhagwan finn eli, kouma Roshi Bhadain fek dir, plis ki nef fwa, mo krwar, dan la sirkonskripsion. Wi, pandan 40 an, li finn okip sa sirkonskripsion la, me pandan 40 an ki li parlmanter, mo pe dir bien parlmanter, enn depite, donk, de Lasanble Nasional, ki Rajesh Bhagwan finn fer pou lepei? La, li pe dir, la dernie fwa, li ti dir sete so dernie manda, sinon ti pou al bwar lizol, pa ti pou al ek Ramgoolam, et cetera. Donk, set fwa si, revien ankor, ankor pe al demann sinpati dimoun, pe al dir se so dernie manda, bizin al sov pei, tou sa 40 an, tou bann sov pei. E kan nou dir bann dimoun la, be reflesi, ziska zordi, an 40 an, ki tras, ki sign, ki Rajesh Bhagwan, ki akonplisman li pe kite pou lepei sur le plan national? Larepons li kler. Alor, mo panse ou'nn fini gagn repons avek mo de kolistie ki'nn explik ou seki zot explike, ou'nn anvi mo azout enn ti bout. Ale, mo nek azout enn ti bout alor. Rajesh Bhagwan ek bann militan Quirin, Fouquin, pe dir ou koumsa, bizin met Jugnauth deor. Tou dimoun dakor, nou osi nou dakor. Me selman zot pe dir ou, remet Navinchandra Ramgoolam. Me sa, kouma zot pou fer militan aval sa? Kouma zot pou fer militan sarye kofor la, ek so 250 milion, al kit sa Riverwalk? Parey kouma Duval, kouma li pou pran bann madam Lel Feminin, li pou amenn Angus Road? Li pe al laba, li. Me isi, pe fer militan sarye kofor la. Pou al kit. Get, mo dir ou enn sel zafer, mo krwar tou militan, tou zournalis pou konpran ki nou pe dir. Enn Premie Minis gagn 500 000, 600 000 roupi par mwa. Nou, nou pou bes lapey la, nou, par lamwatie. Me la, aktielman, li gagn 600 000 par la, mo krwar, non? 600 000, mo miltipliye li par, pa 12, par 13, 13em mwa tou, komie li fer ou? Kapav enn 7.2, alon dir enn 8 milion roupi ek so bann benefits, right? 8 milion roupi, enn Premie Minis gagn par an, nou tou dakor. Enn manda 5 an, 8 par 5, komie fer? Savedir enn Premie Minis, kan li vinn servi lepep pou enn manda full, si li ena so 5 an full, so lapey, kas ki li pou gagne, se 40 milion roupi. Aktielman, li koumsa. Ramgoolam fer enn sel zour Premie Minis, li pou gagn 250 milion. Enn sel zour, si Bhagwan ek Bérenger sarye li kadadak, fer li rant laba, al kit kofor so lakaz, li gagn 250 milion enn sel zour. E sa, se militan ki pou sarye sa kouma enn fardo. Aster, mo ti a kontan bann militan poz sa kestion la Rajesh Bhagwan on behalf of Roshi Bhadain. Ramgoolam pou dir ou, tou voler vini, vinn dir ou, zame zot kokin. Kone sa? Ramgoolam pe dir ou kas parti, sa kas parti kot dan lakaz? Non, kas parti kot dan lakaz. Ou pa'nn fer politik, me ou'nn frekant Ramgoolam. Wi, me get la, li pe dir ou artificial intelligence, bann la pou al fabrik so mesaz, li ena avoye sa bann mesaz la, tou dimoun kone. Taler, enn parmi sa bann dimoun, me ou kone kan ou ena avoye sa bann mesaz la, sennla la inn dir sa, lot la la inn dir sa. Me tou bann fe ki par deryer, verifiab. Me li pe vinn rakont, avan mem ki so bann Jugnauth tir so bann malpropte la, li pe fini vinn met enn defans avan. Me kofor la parey, get sa, mo dir zot enn zafer, ekout mwa bien. Ki Morisien ki vremem reflesi pou dakor ki dan enn dimoun ki swadizan pe servi lepep, so lakaz, ou gagn 220 milion roupi? Pa enn labank sa, enn lakaz sa. 220 milion roupi. Ou gagn bann dolar ki zame inn rant an sirkilasion, kouma li'nn inprime dan Lamerik, dan Federal Reserve Bank laba, inn fer bann pake ek so barcode. Trouv sa dan lakaz sa dimoun la. Me pa bizin pas plis ki sa, mo poz enn sel kestion, eski sa bann dolar la ti deklare ladwann kan li ti rant dan Moris? Eski sa Premie Minis la ena dan so posesion, dan so lakaz, enn bann dolar ki ilegal dan sa pei la? E Morisien pa pe reflesi. Me poz zis kestion la, eski sa ti deklare a ladwann? Parski ladwann bizin ena rekord, vre manti? Ladwann bizin ena rekord. Kouma sa, parski kan kas deviz etranzer rant dan pei, me bizin kone, Labank Santral bizin kone, sirtou kan li pankor rant dan sirkwi banker. Inn amene fizikman. Savedir li'nn vini swa par bato, swa par avion. Me ki enn zafer pas laeropor, enn zafer pas sir lepor, ena ladwann, nou tou dakor. Me eski customs declaration, ena enn form sa? Eski inn deklare sa kantite dolar nef, pankor servi dan sirkilasion? Morisien bizin pa ekout sa bann chamcha Ramgoolam avek bann azan travayis ki pou vinn dir ou larzan parti, sipa kiete. Me ki larzan parti? Alor, to pe dir mwa kouma? Lot zour mo pe tann Shakeel Mohamed inn poz enn kestion. Mo pena nanye kont Shakeel Mohamed, hein, bon kamarad ar li. Me mo dir ou enn zafer, li'nn poz enn kestion lor depans elektoral enn bann PNQ, 150 000. Fair enough. Li gagn drwa poz kestion la, Kistnen Papers, et cetera. Me si kas parti 220 milion, me komie kas ti ena pou eleksion travayis sa kout la, sa 150 000? Zot ti respekte lalwa la, zot? Dan kofor ena 220 milion. Me la ki ou pou dir mwa sa kou la? Pou sennla la ou pe koz 150 000 roupi limit. Kes Kistnen, se pa dan ou lider so 220 milion, me komie li ti pe depanse dan eleksion li sa kou la? Pa vinn rakont zistwar lapopilasion. Se pa larzan parti, se pa nanye. Kifer mo dir ou se pa larzan parti? Parski bann trezorie Parti Travayis inn al donn statement dan Central CID, komie kas ti ena dan kont parti dan labank. Laba si ti ena 200 milion, plis ki 200 milion. Komie kas inn rantre, inn sorti. Depi lepok Sunassee ti trezorie, Kailash Prayag ti trezorie, Affat ti trezorie. E zot tou inn al donn, ou kone ena bann zafer ki inn sort dan kas parti, kot inn al aste parfin pou madam, inn al aste nouvo soulie pou madam, tou kalite kado. Be tou sa bann dimoun la, zot pe dir ou koumsa, e, be nou pa kone ki'nn deroule ar kas parti nou. Sa bizin al dir bann Navin Chandra sa, sa kont labank la. Aster kofor la pe vinn rakont tou sa kalite zistwar ki Morisien ki koumsa bet pe krwar vremem kas parti. Ki kas parti? Kas dan ou lakaz sa. Kas lor ki ou pa'nn pey tax. Dolar ki'nn rant dan Moris san deklare. E ou le ou pa le, ou'nn partisip dan bann aktivite kriminel, mo pe dir li, pou sa dolar la rant dan ou lakaz. Vinn pourswiv mwa si mo pe dir non. Parski nou al lakour, mo montre vremem kifer mo dir li kriminel. Li kriminel parski ou pa pe deklar kas la ki pe gagn dan ou lakaz. Vreman, si ou pa dakor ar mwa, li pa kriminel, al kes. Demann Ramgoolam kan ou zwenn li. Wi. Wi, wi. Ou poz kestion la. Apre ou dimann li si ti ena fet dan Prince Maurice, tousala. Ou dimann li si ti met Mirador laba, tousala. Si ena dimoun ti vinn ek fizi tou dan Moris, ti fer fet dan Prince Maurice, ti danse, tousala. Ou dimande. Ok? Ler lot konferans de pres, mo dir ou plis. Mo mesaz pou bann mama morisienn, se ki l'avenir sera mieux que c'est aujourd'hui. Nou pou fer tou nou posib pou anpes ou zanfan al tom dan sa fleo ladrog la. Nou pou fer tou nou posib pou fer ou zanfan res dan sa pei la e non pa al travay deor. Nou pou fer tou nou posib pou ki ou zanfan ki la kapav resi aste enn bout terin, mont enn lakaz. Nou fer tou nou posib pou ou zanfan kapav koumans so prop biznes. Nou pou fer tou nou posib pou ki kan ou zanfan al rod enn travay, ena enn sistem de meritokrasi, enn sistem zis, ekitab avek bann job center partou, kot ou pa pou bizin al trap lipie X, Y, Z pou ou zanfan gagn travay. Nou pou fer tou nou posib pou ki ou, enn zour, kan ou'nn kit later, ou'nn ale, ou kone ou zanfan pe viv dan enn pei extraordiner, enn bon pei kot fer bon viv, Lil Moris. Mo pa pou reponn sa kestion la aster la, parski pou mwa, pena diferans ant seki Sir Singh fer ek seki bann la fer. Pena diferans. Me mo pa pou rant dan polemik aster la. Ok? Mersi. Mersi.